Podutto somot panditi hoda ebong ei je hi hoide odit, bortoman, bobissot kibabe jonmo chokro gure, odite hi elak, te bele bortoman hi hi obosthai agon, samnedi aro hudu jadon, se bisoye obiggota lab golle te onekta songe jage. Tar pore se bisoye jodi obiggota no thaide oi, tahole bhul galon. Dukke ogyan ole, tahole pottan areye. Dukko somodeye ogyan, pot areye, mitte ditte loi age. Tar pore dukko nirode ogyan ole, tahole te ul oye. Dukko nirodgamini podipoda jodi ogyan oide oi, bhul pode jar, bhul pode jar, jar te hudu jar, tijjok hule jar, tar pore preto hule jar, osur hule jar, norogo mukke jar. Te ei pranigun bipodgrosto on. Ek ekta hormo goron, tar phol bhog guribatte ek ekta jonmo nirdarito oi. Tara hoide dukko, dukko somudoy. Dukko nirod ebong dukko nirodor pod olode hi? Dukko nirod nirbanore hoi. Ar sei pottan, nirban jaide pottan olode Buddho dhormo. Ek hoda olode hiyanore songjom gorana, monore songjom gorana, monanore songjom gorana bujai. Tribido songjom jodi ole, tahole siyan jodi protistha oi bekti jibonot, te se khetre tar hi hoide obidde trisna jon uda oi jaigoi, te punojonmoan bondo oi jai. Punojonmo bondo ole jorayo nei, bediyo nei, mrittuo nei. Suk se obostagan. Protiti bektir ekkan ekkan ostittor bilupti nei. Hodokkon porjonto ostittor bilupti nei, jodokkon porjonto nirban ba obidde trisna hoi no jai, ostitto thebo. Siyanor hono ses nei. Siyanor hoide podutto somutpad niti, dukko dukko somudoy. Podutto somutpad ortho dukko dukko somudoy, srot sibe olode songsar chokro. Te sette Buddho proyojon mane hoide ki nirod sotto ar margo sotto diyan. Te Buddho jekke utponno oi, nirod sotto hodan hobo, margo sotto hodan hobo. Te dukko, dukko somudoy diyan no bidire thele mukti nai. Sob somoi jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, tar pore sok bilap dukko, domonosso dukko, opriyo sonjog, priyo biyog, ja paide icche gore ta no pai, se duk, songkebe, ei je ponchoskondo, pholona, pholoni, dobona, doboni, modu, jodu, oi pare sodo, oi pare jubon, oi pare buro, bek dukko sotto ebong somudoy sotto. Dukko no magana no thai, te somudoy loi somprikto oi. Somudoy hi? Ja puno puno jonmo sristi gore. Dukko hi? Eskondan lab oye, eskondan duk. Bele hitte sob somoi hi gane dukko de. Tumi jodi hode oi, umuge sotru, umuge more honyo pai, umuge more enne gore, hotto habai. Hintu begottun honna besi hotto habai? Nijo bodigan, hiyagan, ponchoskondogane. Siyane je hotto hana habai, onno jone sedokke hotto no haban. Manje honde umuk sumuk sotru ai, kintu boro sotru olode hide? Ponchoskondo. Ei ponchoskondo anore bujele te no buji. Siyen abar esthayi noi, onitto dhormi, dukko dhormi, onatta dhormi. Ei ponchoskondot suk nei ekkan, ta pore ekkan jagat no thenei, sob somoi jinno sinno dige choloman. Orthat joragrosto oi. Tar pore aro hi? Somapti dige choloman, mrittu, dukko oi. Tahole ponchoskondot jonmo oi, joragrosto oi, bedigrosto oi, more jai, sette dukko sotto. Ei je manje honde dukko sottoan hi? Hondokke jaragane, halane, idikke. Tahole dukko sotto jede hi? Guro oi pare, sibe gabur oi pare, kisor oi pare, gabur oi pare, moddo boyos oi pare, buro oi pare, bek dukko sotto, manuj oi pare, pek posu oi pare, debota Brahma oi pare, Othoba je hono sotto prani matrei ponchoskondho. Sibe jak Buddho hotte songkhepe dukkho saccha, heap of suffering. Dugo moja hoide ai, dugo moja. Se body-an no thele, hiyan no thele, tor hona duk dibo tore, tore hona duk dibo, pot habo donde tore. Ekbar ekko, hi hoide, ekko bhikkhu ekkan jagat borsa dhuribogoi. Manje honde se manuchun hub harap. Se jagat no jana, te paribo ni, je paribo ni. Ottonto manuchun harap. Te jeredi Buddho jogon sunye, hoide hon bhikkhu jebo sidu, sibere idu ibatte ho. Te elo. Te hoide, "Accha, Buddho ekka test guri sar. Tore jodi manuchune sidu gobon de oi, tui hi guribi?" Hoide, "Bhogoban, hoide more gubile hombe, manuchun je bhodro, more gubileyo, more bele buk no jugodon. Te buk jugile manuchun je bhodro, more hono ladi soda ba mugor no jugodon. Judi mugor jugile, sekke hi guribe, mugor jugile?" Hoide, "More judiyo tara mugor jugodon, hintu iya suri no degadon." Accha, judi suri degele, te je more hi hoide suri no marer. Je bhodro manuccho suriyan degele obo, more te suri no marer. Ta judi suri mare de oi sekke hi obo? Hoide, "Nischoi mor hono jonmot harore mui majjong, suri borei dong, suri mari mari peleyong, ecche mor se dojabo ecche de ai. Tar duj noi, e mor duj, hitte jormo oyong. Te jormo oyong mui, aro gojjong bojong ham. Odit kale harore suri mari majjong, kiba hugur bile poju bagi ba manuj majjong. Siyane more dojjegi, tar duj noi mor duj." O, tale Buddho hotte paribo, paribo, ja, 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 ide paribo. Sedokkani te jon jukti sohokare jon buje, har duj, hotte haro duj noi, mui hitte jormo oyong siyanor duj, ar mui hitte huam gojjong siyanor duj. Ei somadan. Tahole soy duniyat dukkon huan. Nijo hiyagan je sotru, manje do dugore suk hon, dugore suk hi? Duri ekko ma bap putro honye bor magodon, onege Bonobhanettun ho, mottun ho, ene manje honde bhante ekkana posa ekko pang para bor magon. Te hi bor mager? Tar hi gyan age? Hi dukke gyan age? Dukko somudai gyan age? Obossoi nei. Bele hitte nei? Dukke gyan ole mui hi magongotte? Ponchoskondho ekko magongor. Ponchoskondho Buddho hi hoide? Dukko saccha. Te sibe ole muiyo duk pem, teo duk pebo. Jibe jormo loyegi, noro ba nari oye, ba je hono poju bagi oye, te hi suk pebo? Na, ui parinama dhammi. Te ui parinama dhamma, biporit porinam gom noi. Porinam, jormo porinam hi? Joragrosto, bedhigrosto, ar hi more jana. Tahole hi iya bedigan gom? Gom noi. Te buro onan gom nahi? Gom noi. Te moronan gom nahi? Sugen nahi siyen? Bele gom noi. To tahole sibe hi? Dugo moja. Dugo moja, te sibe hitte tui hamona goror? Oi obidya, jane hi na? Obidya no hotte, puo mak, ji mak, ji bo ole gom obo, puo bo ole gom obo. Hintu gom obar hono guarantee nei. Tarpore hitte mager, siyen olode obidya. Obidya ane no buje, dugore suk dege, te magibo. Ei, sette mane, ullo guri jodi mane honde oi, bujonde oi, dugore suk hole, tahole siyot gyanan nei bujoi de ai, Buddho dhormo mote. Dukke gyan nai, ta dukkon mage. Somudayo gyan nai, dukkon utponno guribatte jai. Mod har, huro haber, siyan dukko, dukko somuday. Sristi gorer, huro habatte ai. Hoi jonmo huro oi pebo, hoi jonmo niyok dora hebo, niyok niyok guribo, hodo jonmo jobai guribekkoi. Hodo jonmot, hodo jonmo tare hebakkoi, hodo jonmot beja hebo, hodo jonmo haba hebo, thik age. Tale dukko, dukko somuday siyan olode. Mod har, siyan hi? Dukko, dukko somuday. Te suk no par, modtan ele suk obo. Oni suk oide mod hiye manjor. Te suk obo mone guri te mottan har, nesagan har. Nesa drug hani har te. Hintu hani ene honna ye balet, honna suge roye, siyan proman nei. Tar poreo te har, siyan olode abijja. Abijja pacca sanghara, sanghara hi? Hani purani mager, mod purani mager, guri era purani mager, huro era purani mager, huro bujibar mone hor, sagol bujibar mone hor, biji hebar mone hor, sini sanghara. Abidyan age, sini sanskar gore. Sini sanskare hi gore? Purijondi chitto anayon gore. Punojonmo guribatte haron gore. Punojonmo, rebat. Rebat sristi gore. Te jonmo ole hi gore? Nam rup ahoron gore. Bigyanno hi gore? Nam rup ahoron, tar ham. Mind and matter-an te sristi guribo. Te mind and matter-an sristi ole hi obo? Chokku, konno, nase, jibba, kai, mon gojebo. Tahole sinile hi obo? Sporso obo. Sporso ole bedona jonmo obo. Bedona suk duk ubekka jonmebo. Te jonmele hi obo bedona? Trisna jagibo. Te trisna jagile hi obo? Upadan ebo. Tara dijone udi obode gom bejo iyan, trisna na obode. Iyan gom be ude duri tebo siyan. No sarim sale, iyan gom ole no sarim. Kamo bhobo bibhobo trisna duri tebo. Grasping or clinging hoi. Ei je upadan, kamo upadan, dristi upadan, silobroto upadan, attobad upadan. Te duri tebo no saribo. Te bhobe porinoto obo. Orthat sonchito sob kichu bhobbane te bekkani hure harai obhijan guribo. Obhijan hi? Sare hoide kormo bhob. Ham gojje pholapolan, iya ham gojje pappani, punyoani sonchito oinei budi banibo de. Te ekko lungi dibo, te ugure lungegoi jonmo olo, bhob theke jonme sristi. O, tun je jonmo olo, hi jonmo? Posu pagi jonmo oi pare, bhut pret jonmo, debota jonmo, Brahma jonmo, noro nari manuj jonmo, kit potongo jonmo, je hono jonmo ologoi. Jonmo ole hi oye? Purobo hoda oye, 6 mas oye, 7 mas oye, tale biji rokto oye, biji logoi, ayuan sej, jora moron. Hi? Te jora hi mane? Jonmo oye hoite dingulo jokhon sole jebo, dingulo jokhon otibahito obo, ta bodiyan bari jebo. Manjor do ayugan ijeb gora oide, edok bojor hi hoide buro oye ba muribo, ekkan ijeb gora oi. Hintu poju pagi ayugan sedokke ijeb gora no oi. Joto pokta obo, totoi tar jora gorotto oi jede. Pokta ole morono, morono haja haji oi. Hengeda ole to ekka ekka baji bare hoi ekdin. Pokta ole oye sale. Kurbanir jogar, bazarot bijibar jogar, habi hebar jogar oi. Te mrittu oi jai goi. Happeyon mojje. E sette jora, jokhon jonmo oi, bhob theke jati oi, jonmo oi, jonmo oi obo buro suru oi. Te buro ole hi obo? Tar thik na olode mrittu. Te muri gele hi oi? Je somajot elo, je condition-ot elo, siyot ikke nei ar. Bele hudu jiye murede elo, hudu jiye. Ai hi? Bele mojje. Ei, tahole hi so? Ei, jati pacche jara maranang. Te inot huot age suk? Hi sot tomar obidyanot age suk, obidyanot? Hi sanskar, mot gor, bang gor, hurus gor, habor, hulujje goror, pap goror, hana gajje ham goror, sot hi suk age? Othoba se sittobo harone, porisondi sittobot hi suk age? Siyot mane mohomoi guri aro obhijan guribo te, ei jonmo hiyagan pele jebo. Ei hiyagan te guri aro ekkan hiyat somana. Ar se moddhe aro speed oi thebo. Jotokkon se hiyanot jonmo no oi, totokkon porjonto baredi bhumibo te speed onei oi. Jare hoide preto atta, mane bidehi atta hoi. Jokhon se rupantor obo, Gandharbo soho jokhon iyate ma gorbot uposthit obo goi, noi boda bidire, noi aji bidire, noi songsodot bidire, ba noi oi pari jonmo obo goi, te iyo bodiyan teg guri arekkan bodi te grohon gurilo, jar nam Mane bigyanattun nam rup sristi. Ei sidikke guri puno puno jonmo jora moron, jonmo jora moron oi oi than. Dukko sotto siyan aro hoide. Dukko je sristi oye, tale dukko sotto. Sristi ke gore? Somudoy sotto. Somudoy ja, tai manjo, tai jib jibkon sristi gore, Ishwor noi. Kotha Ishwor? Ei haje hi hoide? Ishworbad Buddho dhormo ojoggo. Ishwor sristi gore na, sristi gore abon abon oggota ebong trishna. Jotodin oggota ba trishna thakbe, totodin jonmo hobe. Jokke oggota ar nei, gyan oye, enlightenment, por gyan. Te jekke gyan oye, te hotte monanore, ekka iye, raja bole jonmo ona, nw parim. Dhoni bole jonmo, nw parim. Sorgot ja, nw parim. Ai hiya, an jonmo ole hi obo, aro buro oine muri jem. Ei siyan nw parim, ta hottoan olode. Te haje hono jonmo tar hinang hoide grohonjoggo nei ar. Jonmo hor tare prerona don na, te nw paribo. Ar boda bidire som na, nw parim. Boda bidire somele, ei hi hoide, madat boda sola, hi hoide gurinei, dade poran jebo, ite ude hebar lai sebo. Dega jaide posu pagigun sob udon, binno posu pagiye handoi. Ecche uring so, omuk somuk, taragun do prai sei iya jon sob udor uringo baggo hure ecche, ekko bagot dile oi hei. Te hajei mane pudore pudore handoi. Dukko soccho noi jonmo onagan. Te ai, te sei sedokke gurinei jonoman eyot moddhe suk nei. Te sette Buddho dhormot jonmo nagos guri de. Jonmo, nijer jonmo kamona. Tao bogami obidya karon, porer jonmo kamona, siyano obidyar karon. Jonmo kamona goronai bipod. Ei sette onno dhormot jonmo obo tara kamona goron, Ishworore kritoggota share goron, Ishwor amare baneye, amare te mane groho, nokkotro, hi hoide, akash, batas, chondro, surjo dene ami upobhog guri pari. Tar darai Ishwore amare baneye hine pari. Te no bane no parlung, ini ami no parlung, amar ini no olun. Haje Ishworor mane ekkan contribution age, tai Ishworore manana dorkar. Hintu Buddho dhormo hi hoi? Te je Ishwor jonmo diye, te do suk di no pare, te do manjore bipodot pelai diye, ottonto paji. Ishworor moto paji nei pithibit, duniyat. Belege jonmo dharon gore gore bane banai, bador obab, tonor obab, sagorir obab, krisir obab, rajyor obab, dadi polla boli no dego, Arunachal hule go back goronde. Ale hitte Changma jigun go back hitte hon, honno adon, dabai dedon. Tahole se Ishwor bo tomar idu hitte banelo te? Tahole har dos? Hon Ishwore baneye tomare? Se dos noi. Tui bane bane hitte hotta duor? Tahole so. Ar jara dabai dedon tara sugi agon. Tumi je duk por, tara hoyto se tumi dugi aro, tomar dabai dedon de ai. Tara je sugi siyan noi. Eja tumi gela oyottun de, de yo gela oyottun tumi. Tara sugi thebak, hogoro noi, hon bejale dorgi tarare aro. Samahun je ago sittun bek tara aro bipode jebogoi. Hi, haron hitte biporinama dhamma. Haje sitte jonmo onagan somadan noi, siyan jotilota. Ei sitte Buddho dhormo mane hi gore? Ei je har karone jonmo oye, se Ishwor bo honna? Te toge suk piyede ogyanan. Ar trisnagan. Trisnar opor nam sanskar. Avijja pacchaya sankhara, sankhara pacchaya vinnanam. Jokhon tui trisnagan do thebe, te punojonmoan sristi obo. Se pholan bhog guribatte. Ei do soja. Punojonmo tui hi gom gojjot to haman, na bojong gurile? Tore punyo bi sanskar na opunyo bi sanskar? Sekkede mane siyan bair obo. Bele punyo bi sanskar. Dol manuj obo ja. Bele debota debi obo ja, Brahma obo ja. Tor to dole ja lage. Ar jokke goru happoj, mod piyoj, huro happoj, biji hiyoj, ja huro lurot ja, sala. Ja guru gurot jonmo ogoi, ja suguro gurot jonmo ogoi. Wek, wek, wek gurot jonmo oyoj. Ada dedon hor, bagot bagot hor. Jogon 5 bojor somot oyoj, obosta harap. Girostore ekka tenga poije no hulodon, othoba hi hoide, mejban guribar okto oye, boji boaner boder. Te sugorbo sogot pojje. Sugorbo lagibo. Te gede gede tara hi boi age? Tahole so bol. Jonmor hodo dukko. Obojonmo. Obojonmo. Dukko dukko somudoy. Hi? Mane rongin jonmo. Tao dukko dukko somudoy. Tao dego nistar nei. Jorai tare hono ban no de. Bediye tare hono ban no de. Ami bohut degi dhoni dhoni manuj. Hoda guli hei motton. Sottu tarare hono ban no don. Hajei jemon corona hudi hudi manjore te bedi besto gurilo, ar hi hoide hudi manjore te jibon hari hei dilogoi corona gane. Tale hi siyan hittey? Jonmo hittey oyo? Corona otte mui dhurim tomare. Tumi jokhon jonmo oyo, mo ham tomare dhorana. Tomare dhorle mane hi gorana? Duk to dim dim, tomar ekkore jibonan lom hari. Jibonan hari lom. Te bohut loye hari. Ekko bela goi iyot Bharodo sidu bai mattor. Emon corona dorai, corona virus dorai, noyo nile noi hissu. Hi? Hobola hobola tara suppiyo corona, osuk osuk oye, test gojje goi, hona sara tele hi obo? Bele positive, obosta harap. Dore mojje de. Bujo? Tale so bol. Mane hudu polle de tui? Hon bediye suk no paide, hon jorai suk no pai, se accha tui iya jonmo ecche ai. Hona sara some tak o buro an ekkan noi. Paribo? E? Bele buro gan noi, mui polle agong. Suk no obode ai. Hintu hodokkore suk pei ai. O, hakke bele wang wang guro, ekke duro buro buro. E, tale so. E adam gramot so, mui degonge. Jange ole ekkere, oh, begotto, me honde bhante begotto jatto ibe iye hon. 90 iya, 90 iya bojor, 95 iya, 100 iya boyoj. Bego buro bo ibe hon. Ar jokhon hoyek bojor pore jangoi, ek bojor dik tinik pore gele male, lappang ode aro iddur guro. Bujoj? Adi bare, iya bhante ibe sade ibe honna, umuge nahi. Sidikke hon di. Somane degi jade, umuge bele ecche goi. Te dogane asole oi de na. E? Se buri ecche goi, se bujje ecche goi. Tahole hakke bele begotto guro, aro begotto hai buro. Hakke begotto buro, hakke aro bego guro obode. Bo bele begotto jet, mui hotte hode, hotte hi ase jar bar. Begotto bele jet e bujje, aro ekke begotto bego sigon no sibi. Tahole hon suk, bego buro an suk, na bego guro an suk? Tahole so, ekko bela bijo brikko hi hobor po, bij brikko. Pada heleyo more, phul heleyo more, dela heleyo more, bagol heleyo more, gaccho heleyo more, singol heleyo more, phollo heleyo more. Thik sanye ponchoskondhogan, guro oleyo duk, magro oleyo duk, niskando oleyo duk, kisor oleyo duk, komar oleyo duk, tar pore pogondo oleyo duk, joubon oleyo duk, stobirota oleyo duk, tar pore jora oleyo duk, muri geleyo duk. Ponchoskondho matte dukko, sotto. Iyen olode Buddho bani. Ponchoskondho jiyot age siyen duk tebo. Ponchoskondho suk noi. Siyen olode je hamona basona goron, aro ei jonmo om, sei jonmo om, raja om, dhoni om, sorgot jem, sini bek somudoy. Dukko, dukko somudoy. Hi Brahmalok jem, dukko somudoy. Siyan bhobo trisna. Bibhobo trisna. Pap nai, punyo nai, pranibo habile pap no oi. Ekkan gottonamot ekkan ser agede, sindi taolan jiyede. Hi? E sidikke te montobbo gore. Porohal bisses no gore, porohal nei. Marleyo pap nei, tar pore gom golleo punyo nei, harap golleo pap nei, sidikke hoide ai. Te sanye guri guri, tar pore te jibonan otibahito gore, jonmo oide hi direct, indirect nei, direct sari upai. Ghost world, demon world, tar pore hi animal world, animal world, bird and beast, wild othoba domestic bird beast obogoi, othoba hell, hellish obogoi te. Te sidikke direct jebogoi sidu. Hi bele hitte jebo? Oi to bibhuti sena karone onnai, ottachar, julum, piron, hoirani, bhog, bilas, onnai gojje. Tahole se phol bhog guribatte tar direct sari upai ja puribo. Ei sette Buddho dhormo mane ei sottoani bekka gojje. Haror dos noi. Tore hiyo norogot no padai. Tore hiyo usuk hule no padai. Tore hiyo tijjok no banai. Hon Issore banatte tijjok? Tare honna baneye se Issor bole? Tar ma honna, tar bap honna? Hi? Te je banar, te eto dustomi hitte gore? Manjore leng banai, adur banai, han banai hitte? Doridro hitte banai? Banei banai hitte aro umugore maribette hoi? Sumugore maribette hitte hoi? Umugore habiye hitte hoi? Bekkun ta puosa, te baneye. Aro hoide pujugunore habiye ho. Hidikke judilota. Tahole sini bekkani dristi bhromottun manujore serup mone goronde ai. Hintu asole harore hiyo no banai. Banai de olode obidya trishna. Ei je te jodokkon porijon obidya trishna thebo, te banebo. Ei sette Buddho te obidyake hoi gojje, trishnake hoi gojje. Hoide palle bana obol. Palle bana. Ude hotte obidya ekkere sodu oye. Ba hoide mor do ibe do suk piye, hobor piye. Tara do mui ar mohito guri no parim. Jokke mohito guri no paribo, dugore suk hole jokke no bujibo ar te, dugore duk dikke, obidya ekkore obosta harap. Ei sette dukke gyan ole obidya dorai. Dukko somudaye gyan ole obidya dorai. Nirode gyan ole obidya dorai. Te margo dukko nirod kamini protipodai gyan ole obidyane dorai. Te obidyane dorai, trishna an ekkore bondo oi jai. Te nirban. Ei sette mane nirban janagan proyojon hinei Buddhism an chorcha gora porede. Orthat way to Nibbana, Buddhism is way to Nibbana. It lead from world to Nibbana. Nibban je porichalona gore, tahole ei ta dhormogane, ei dhormoan hom manje bujon, hom manje follow guri paron, jara paron sigune jane nirban. Ar bagigun ei duniyat baji than, ham goron, se phol bhog goron, ham goron, se phol bhog goron. Hetu paccaya sudu, hetu prottoy, hetu prottoy, onontor prottoy, anantara paccaya. Onontor tara hetu goron, onontor prottoy on. Tale hono ses nei. Are hoide Buddho Samutpad Niti Chokro, Wheel of Life, guro hono ses nei. Ei te keho Brahma, keho Debo, keho nor nari, bhut pret usuradi niroy bihari, uccho nijo din dugi sotto ogonon, ondhogonjo bikolango kormer karon, kormobose namorup bibhinno akare, tribhubete trikalete gore chokragare, jonmo jora bedi dukko mittu je bison, namorupe ekmatro taharo karon, ubon namorupe ekmatro taharo karon, trishnare karone hoy apuni udoy, trishnaro karone hoy apuni udoy. Trishna koy bine tar nahi go biloy. O trishna koy bine tar nahi go biloy. Trishna jokkon debong, jokkon mane utponno obo. Tahole obidyane trishna loi ham gore. Kamo trishna loi ham gore, bhobo trishna loi ham gore, bibhobo trishna loi ham gore. Te siyen tar olode adiyar. Te manuchun banai, pranigun banai diye ai, sudu manuj noi. Kit potongo jotogulo prani agon, 10 lokkadik prani agon prithibit. Sini bek obidya tinen jinisso banai diye ai. Je ham jogoder banai diye, ham jogodot hamo hatiyar 11an bhumit te sristi gore. Tar pore iya kamo trishna, obidyane te ham gore de ai. 11an bhumit te posting guribo. Te bhobo trishnai, tahole te gore de ki 20gan bhumit rup orup Brahmo logot te banai. Tar pore bibhobo trishna banai de ki, te banai de bana sari ubayot. Noi bhut banebo, noi usur banebo, noi tijjok banebo, noi naroki banebo. Ei tinen trishna te banar, tinen trishna loi te banar tar hatiyar obidyagane. Sini bhangi gele obidyagan jogon durbol obo, hatiyar bhangi jaibo, te banei no pare ar. Jar jar monot hatiyar bhangi do. Buddho jogon, ta jogon trishna mukto oye Buddho, Dhyan gotte gotte nei maror hi hoide obidyar trishna iya hatiyar bangi jiyegoi. Te ebare bana obol. Buddho hotte ebare bana de ekkana. Tui do more bohut jat baneyoj. Hakke iyot nejoj, hakke ubbot nejeyoj, hakke juro puro goroj, hakke sojanot di padaj. Hi harbar? Ebare palle bana. Hoide, "He griho karok, more palle bana tui." Ejredi griho karok sodo oi jiyegoi. Ibere ja bani pajjong bani no parim ar. Bede mor hatiyarani bekkani bangi di. Se hatiyar hi? Kamo trisna, bhobo trisna, bibhobo trisna, sej. Ei je te hi sini? Kamo trisna, bibhobo trisna, kamo trisna, bhobo trisna, bibhobo trisna hoi. Kamo trisna, bhobo trisna, bibhobo trisna hoi. Jonmantore songi soda, somudoy sotto joy. Jonmantore songi soda, somudoy sotto joy. Ei siniye bane bane, somane somane tinite banai diye ei siniye. Ei je hatiyar, ei sari arjo sotto hoda, kenare hone oi, besi somoy jallo ijebe, ekkene bekkune bhabona goro. Jodiyo কিছুক্ষণ bhabona chorcha goro. তোমরা দুর্লভ মানব জন্ম লাভ করেছ, তোমরা জানো না কি অপরিসীম শক্তির অধিকারী তোমরা। তোমরা এই শক্তি এখানে কাজে লাগাও। কানো বিমা উপত্যকার জীবনের একটি মুহূর্তকে নষ্ট হতে দিও না। যেহেতু এই জীবন ক্ষণস্থায়ী, যে কোনো মুহূর্তের পরিসমাপ্তি ঘটতে পারে। অতএব তোমরা ভাবনা করো, নামরূপকে জানো, বিদ্যা দ্বারা অবিদ্যাকে দূর করো। স্মৃতি সহকারে এক মুহূর্ত ভাবনা করলেও তার অপরিসীম ফল পাবে। Ready, ready?